Tchimo limodzi lija, kulimbana mkati, kulimbana kunja, nkhondo mu mtima, kunjanso nkhondo. Opanda Yesu ndi chabe monga anatiudzira muja. Sitingafike kumwamba, mdani ali nafe londolondo. Satana atiudza, kuchimwa kwako nkwakukulu kwa basi. Ukumbukira zomwe unachita madzulo ajawo? Kenako ukumbukiradi, ungokhala kakasi. Unayesera kubisala, asakuone ngakhale anawo, sanakuonedi anthu, koma Mulungu. Pano dziko lakukulira, ukuona ola ngati Mulungu. Kulakwa kosawerengeka, machimo ochuluka. Sunawagonjetsebe koma nthawi ikuuluka. Kupalamula, mphulupulu zofira ngati kapesi. Chikhulupiriro pa Yesaya 1:18 kwa iwe chikunga nyumba ya mapesi. Akuti tulidzayera ngati matalala, kukhulupirira koma paterera. Ukayika kwambiri, tchimolo lalikulu, lofunika kunyamula paterera. Satana akunyodola, kulikonse akulondola. Wadumpha malire usazivutitse, zikumvekera zolondola. Chiyembekezo chidzilala, chikhulupiriro chiterereka. Chiyembekezo chichepa unali nachocho, pa moto achitereka. Kenaka umva kulalikira kwa atumiki ena, sitingakhale angwiro, palibe oyera, tonse ndi ochimwa. Aroma 3:23 onse anachimwa awerenga ndi kunena. Onse ndi olakwa ku mabwalo akumwamba palibe opima. Koma Mateyu 5:48 sakulola banga lililonse koma ungwiro. Monga Atate wanu kumwamba, khalani inunso angwiro. Uwerenga ndipo abalalika ndi kusokonezeka. Kukhala oyera ndi opanda chilema Yesu akulangiza mosimikizika. Iye adzatenga anthu oyera mtima ngati iyeyo atadusa mchinkhalango chachikulu. Kutenga ochimwa kunkanawo kumwamba ndiye chilango chachikulu. Ukaona komwe wafika tsopano mu tchimo, sukhulupirira alipo oyera. Onse anachimwa ndiye chisimo. Nzotheka? Ano, ayi ndithu palibe oyenera ku Ziyoni. Koma ochimwa sadzapulumuka, uyambanso kuzimvera chisoni. Kulapa, kukonzanso khalidwero uyesera. Moyo oyipa, ochimwa kusiya uona uyenera, mpaka usiyako machimo ambiri. Koma mawa ubwereranso pomwe paja pana kuonongera mbiri. Okhumudwa, ukhala watsoka ndi opanda chiyembekezo. Chidzaondekanji podzaonana maso ndi Yesu osati chiyerekezo? Ayankha Yesu, chisomo changa chikukwanira. Chikuthandiza mpaka kukhala olowa mwamba udzakwanira. Ndidadza kufa, kupereka dipolo pa chochimwa chinjoka chidayikacho, kuti ndisake nkupulumusa chotayikacho. Chikhulupiriro chidzuka, chiyembekezo chiza, Yesu akuchiza. Mwa chisomo chake wasiya machimowo, aja anakuliza. Kwa kanthawi umva mtendere, mamawa, masana, madzulo katatu. Koma pa machimo ambiri aja utsala nawo atatu. Wachokera kutali, kuyandikira chipatalacho. Koma kukanika kulowa pa chipatacho. Koma ulapa ndi kusintha, koma tchimo limodzi litsalapo. Lamphamvu moti ukadzatsala kumwamba ndili losalapa. Osauka, watsoka ndi okhumudwa olephera. Ufika povomereza kuti ine basi ndalephera. Mbale, Yohane 1:29 tetu werenge limodzi liwu la Mulungu. Onani mwana wankhosa wa Mulungu, amene achosa tchimo lake la dziko lapansi ilo modzemba likuyendesa. Osati machimo, koma tchimo limodzi ilo likupengesa. Ungapulumuke ndi mwazi wa Yesu, alichosanso limodzilo kuchokera pamene wazi wa Yesu. Tchimo limodzi lija.